Hme dinga hei YMA Hmarzawn Branch a ni hi. Hei vai zawng sawm ni a, hei. Hei, member hi 50 vek an nih. Khaw dang aṭangin la an ti pawh la. Bo bik hian tei mani hian an khawi chu ti dawn pawh lo ta. Chang ka mai ni hi aw. Chang ka mai ni. La char char mi chang. Ses. Tok e, Lalpu. Lo lak ve ro. Chiang dui. Heri. Kan zoom te. Min bana chu ka tang kan chu. Cinematic cam a va han. Sang khat le engzat in nge hralh ta. Mak e, tiang e, mi ma phone lom. Ta ro. Mun che. Mun hi a sui. Hi pu dum ya. Maw, ni ko bi tum. Ni ki tum maw. Kha san dam ku ka san yo. Ni dang zela pawh kan la inhlawh duh dawn a. Ti khi chu phur awm viau a ni, hnathawh pawh. Kan thlanmual, Venglai thlanmual pawh hi tih pa hi kan nei ṭep ang, kan kuva hmun. YMA kuva hmun kha. Te pawh ka lo hre lawk ila. Ni kan hnatlang vela kan buaipui ang a. Ni kan kan treasurer-in ṭawngṭaina hun han hmang hrim hrim rawh se aw. Kan ei leh in te han hlan hrim hrim rawh se Pathian hnenah. Lo sawm nghal mai ang u. VC hai rest chau unla, ei tu le ei poimaw sa un mani, ei mani bek hei la thei inla, ei ti ei ngaituona. Committee in hung ruot angin. Kan hnem tak ang hi, ei hei fe khawm ni nei hi a lawm mai ti tak zet a. Ei hril ni sien la. Chen ei fena ding te khawm hin thil tam tak. YMA zawng khawm a. Ti ta hril ta ang khan, ei mani hnatlang hai khawm hung ruot khawm. Thaw pei ding ni sien la, thlang a ti. Hungtu hai po po chu dan hming lawmthu hei hril ni sien la, Pathien kuoma ṭawngṭaina hung nei ka ti.